Jel to igraš sa ribom? Već ta ploča, ba, to stroho. Gdje? Ne treba ti plovac, samo ti... Ima solova malo, ona sama pliva. Nemoj samo da potone. Samo je dobro. Znaš, hoćemo li fatati biti? Draga riba. Tata, molim. Hoćeš ribu, uhvati ribu. Uhvati je, Staša. Joj, ovo stari će biti ribe na ovo, daj se. Kad nadu neđe završi. Uhvati je, mili. Uhvati ribu. Uhvati, Mico. Gdje je riba? Jel draga? Jel draga riba, mili? Riba? Mora dobro povući. Mico, ajde uhvati ribu. Jel draga riba, ajde draga. Mazi je malo. Pričaj o njesto, ajde pričaj o njesto. Pričaj o njesto, mili. Kazi o njesto. Ajde pričaj, bolje. Ajde pjevaj. Pjevaj ribici. Ajde. Pjevaj joj malo. Jel miriše riba? Kako miriše riba? Look at that bird.